Take your mark. Gaia Cristan, 1:06.66, 1:06.66 for the victory of this heat. Con Gatta.